seda paati pole tehtud linnuluus. Kaared ise painutasin tammepuus. Ei ma pannud pilliroogu mastides, ega puna põlekesi purjedes. Kude mootor tuksub nagu südadal, nürisevad lained tema täärial. Ja ta endas kannab kolme kanget mees, kes on läbi käinud mitme merevees. Kõige noorem allam üle vallaram, panem põrge laskvas kõige osa. Igal mehel noorik randa maha jäi, iga ühel kallis paadi vastas käi. Aga harva näen ma oma väiksekiir, tema on ju tähtis karja brigadir. Kuna kaugis on, kuid kive nagus on, ütleb sina veres kerva kaladood. Rohkem kasu toovad minu kirjakud, kui su lahjad lestab tuulsad kõversuud. Oota, oota, pulgu kaku tuuled vain, näha toon sul iludusi hangerjaid. Sihvakad ja sirged sama kuubedel.